Pa kuminsá, nos ta bai apliká medidanan di kontrol hopi mas severo. Nos ta bai redoblá nos kapasidat pa kontrolá tur esnan ku ta den isolashon i den kuarentena. I ku esaki, e kontrolnan riba esnan ku mester ta paden, mester ta den isolashon, ta bai bira hopi mas fuerte. Bo por komprondé ku pais Aruba ta pasando den momentonan hopi difísil finansieramente, ke men pa nos hasi e esfuersonan aki di redoblá e kapasidat, ta tuma hopi esfuerso finansiero. Nos ta hasié pasobra ta importante. Pues, mas kontrol ta bai tuma lugá i e multanan tambe ta bai wòrdu imponé riba esnan ku viola e reglanan di isolashon i di kuarentena. Ta bai tin akshonnan mas severo i e sankshon aki lo wòrdu apliká. E multa, e but, pa un persona ku sali fe kas siendo mester ta den isolashon òf sali fe kas siendo mester ta den kuarentena, e but pa esaki ta 1000 florin pa e promé biaha. E por yega te na 10,000 florin. I mi ta kere na e tempu difísil aki, ku ta difísil finansieramente pa tur hende, 1000 florin ta hopi, hopi plaka. Pues ku esaki, nos ta obligá di ta hopi mas estrikto i ku akshonnan mas severo pa esnan ku tin e vírus keda será den kas. Ora ku bo tin ku isolá bo mes, isolá bo mes, esei ke men bo mes den un kamber separá, si por ku un baño separá. I esnan ku mester ta den kuarentena keda paden i no sali. E uso di e tapaboka, mi ke bolbe rekordá ke ta obligatorio paden den tur lugar ku bo bai komo un bishitante, den transporte públiko, esaki ta konta pa skolnan tambe pa e alumnonan ku mester bistié, esta den skol alumnonan riba 12 aña i tambe pa e maestronan. Fiesta na kas no por. Esei ta algu ku nos a bin ta kanta di basta dia kaba i tòg nos ta weita ke ta tuma lugar. Tin hende ku ta pensa ku regla no ta konta pa nan òf tin hende ku ta pensa ku e vírus no ta pega nan. Wèl e vírus ki ta pega tur hende, no ta diskriminá den ningun hende, den ningun famia. Fiestanan na kas simplemente no ta posibel i nos lo aktua kontra esakinan tambe. Toke de keda ta kontinuá manera ku e ta n'e momentonan aki. Awe nos no ta ampli'é ainda, pero djis mi ta bin bèk riba esei. Mientrastanto, un otro paso ku a wòrdu tumá ta ku hospital a eskalá su medidanan. Mirando e kantidat di persona ku ta den hospital, hospital a haye ta eskalá su medidanan. Awor kinanan ku operashon i kuido regular ku tabata planiá i ku no ta urgente, lo no sigui manera ta normal. Esaki ta e medida ku ta aplikabel awor i lo evaluá e situashon kada dia. Men si un hende mester a drenta hospital pa hasi un operashon ku por warda, nan ta lag'el e warda pa wanta e kapasidat pa loke nos tin mester pa atendé ku pashèntnan di covid. Den momentonan aki, nos tin sufisiente kapasidat, pero nos mester ta hopi kouteloso.